Horlama nedir? Horlama, ağzımızın içindeki yumuşak dokuların, küçük dil kökü, burnumuzdaki tıkanıklığa bağlı. Oradaki yumuşak dokuların titreme, rezonansıyla oluşan şeydir. Horlamada ve devamında uyku apnesinin nedenleri 3 tane. Birisi burun tıkanıklığı. Eğer burnunuzda kemik et varsa nefes alamazsınız, horlama ve apne nedeni. İkincisi küçük dil ve yumuşak damak. Eğer gevşekse uykuda tutamazsınız, hem titreşir horlarsınız, hem uykuda yapışır arkaya, nefes alamazsınız. Üçüncüsü kilo. Biz zaten apnelerin çoğunun nedeni obstrüktif uyku apne sendromu. Türkçesi tıkanıklığa bağlı uykuda solunum durması. Tıkanıklıklar ortadan kaldırıldığı zaman apne tedavi olmuş oluyor. Apne ameliyatı çok zor bir ameliyat değil. Burun tıkanıklığında kemik et varsa onu alıyoruz, burnu açıyoruz. Alerji varsa tedavi ediyoruz. Ağız içindeki yumuşak dokuları sertleştiriyoruz. Küçük dili kesiyoruz. Uykuda bir daha tıkanma olmuyor. Dolayısıyla bir daha subap maske kullanma ihtiyacı olmuyor. Bütün ameliyat en fazla 20-25 dakika sürüyor. Hastanede 3 saat yatırıyoruz hastaları. 3 saat sonra ne istiyorsa yiyorlar. Bu ameliyatın yemeye, içmeye, konuşmaya hiçbir yan etkisi yok. Sadece bir hafta 10 gün kaynar yemeyin diyoruz. Bir hafta sonra 10 gün sonra istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz diyor. Burun ameliyatları da eskisi gibi zor değil. Eskiden burnun içine birer metre bez koyduk. Hasta hiç nefes alamazdı. Şimdi split dediğimiz ortası açık naylon koyuyoruz. Hiçbir tıkanıklık olmuyor. Banyo yapabilir, gezebilir, dolaşabilir. Ameliyatlı halinden daha iyi burnunda tampon varken nefes alabilir. 5 gün bir hafta sonra tıkanıyoruz. Dolayısıyla da tamamen tedavi oluyor. Apne de tamamen kayboluyor. Bu ameliyatın yemeye, içmeye, konuşmaya hiçbir yan etkisi yok.